Kulumka ani khajani mare kising tei ani sak salai tei ani sai okra rok no tini ang video tui phaima ke obo haise Horimongol Parni khoroksa bukhuk Monia Depur Majamatia bo belai tabuk sakhamya haspatalo kalaijak sakhamno kalaijak borok tabuk lukurok ni sahajo nangi tongo borok ni nukungo rangri sugya aboni bagai setini ang o video mas namka ke ano bo sahajak borok ni bagai kisa help khaigadi ni ano sahajak han bagai ang tini borok no video ro hora ano han bagai ang tini video no tini oro share mak laikya ke khajani takuk tei bukhuk norbo borok ni bagai je mansa khoksa hike ba khoknui borok ni account number yang satori nayang aro nayen rok je mansak share khaidi tei subadi kitabuk sini buku Monia Depur Majamatia kok samani norok khanadi an bumu Monia Depur ma an tu sangi bumu ke amit Jamatia ang sel hekuru ko tongo an sel hekuru bumu ke atikiri pulawo to aidem hospital operation khaja paikha je apurani bosa khoko tirma hanya mak khaja ta gapuru ang ma saya nanya coba kono ang anya ke ang terang mobile kabu khanya ma khabi dai 10 tarikh ma thane ni ke da hospital ma khani ni chadago ani rang rok 이시아로 뭐발 딱으로 아니 또 사망을 지금 안 그냥 무슨이야 야 그래 그러면 무슨이야 아니라 그러니요 그러니까 아노 너고 머리 바르고 사기리 바기리 그러냐니 옛날 거는 야 그러냐니 아노랑 막 비춰서 막 딱으로 아니 뭐 사람은 그래 하냐니 아니 금방 살고 와셔 무슨 가자 ang kita buk diba sing meja cinta ning jauh sang saya tangi saya meja entar ke an sama ni bushi sarna wana ke wa ang ke hamno hamia mubah je khayo khaya ang kita ini no paya ni ya aku mai sai meja sui mai yang itu din le phai dong ang ko wana ke betul ya kerja masalah nu, jadi nu, mereka ni ya sudah pusing, mungkin dah kalau orang rokok ini, apa ke aku tahu kok ini ya, mereka kan tanya ya, ani sini rok mereka kan, anu kita, orang ni rokok baik tak rok. Please lukurok norok borok ni bagai suridi sini Monia bukhuk ni bagai norok suri jabaidi te borok ni bagai je mansak norok subadi gete yo video share khladi asukno hambai.